Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kublai bagi priang sobai pi syakimat kubor menta kejanmit. Nyepai sywa syakimat kubor na kejela. Dah kispangun kilawan banishim benta ha kejunya kirsiuri jong ke kasi student union hakithan laban. Nalagi dekat jong ke KSU lawan nishim benta langru dagi kena skol nagi skol beper kibanakat laban. Ka jingat kirsiuri ke sedang na pelau jong ke Barat Scout and Guide ter lingba ke surok terhaduk bendepoi halum syat sengi pat hang nepat lepin long ye ke jingalang pat ba ha ke balawan bandan ringkat lang diginai lam nagaseng HNYF FKJGP bat JSU. Ka jingsya penduk no ka Khasi Hills Autonomous District Council ya ke work order bala Aisyah ka Nativity Development Committee mau kerwat banshna ya ke market complex ha pelau jong ka Nativity mau kerwat kadikamat ke batnem bah ka jingatai ha kerensan social media komta namar ke jing tnem palat kadikamat ha ka sautrik uyayong arajar apun real ka Nativity Development Committee jong ka Nativity Parish mau kerwat kelami syakman ban keren shikipat ba bat banyat hu ye ke bajia balong dagi hajaru khun ge hajar karat marngar ke bahap hapo ke hima milim kin thopru ya kiwe kinong shong ke themri bhoi kla toy shaklet nyam tenrai bajupin long shisen shisnam ya ke blatip ru kom ka tongdo pat ba hagapung jong karat ke badan hagashnong mautlen bor kusi hari bhoi ka cha sukra omdai tangga tamasa hindoi ke dikadak jong ke jing sngongu ke jing eteli bat ke jing kermen ka pen kermauru e ke jinan kam ban sumar bat ban penek pensa ya ke riti ke dostor khamtam haga ni ke perthei ke ba kelas tet ya ken lepen pau do menteri ketenan barkor balarati ke sor ka jelau ba san bo shulai habakaran kumukongsan ka syat sukra ke sendra jowai ka belong haya musyang ka santri uyayong arhajar arfun rio UMLA ke West Shillong constituency ba polling do ula play perda ke limpong ila kai sports ke bashi sen chisnam jungle school Gorkha Patshala High Secondary School Shillong ya blatip kom ke annual school sports meet arhajar arfun rio kini kedai ke school ke bladap menta shispasan postnam nadu blasteng yaka hausnam kat pras pa nyopun rio hakipor baka Shillong kedai kenong ba jong ke Assam. Kahnya Treb Youth Council hapo ke jingalam Education Secretary Jongka uba en lang sawian kali ban bu jing tho sya menteri katanat pule puthi jong ka sarkar jela ba lakmen rembui bandawa beriban pin senge no ke jing tmu jong ka sarkar ban pin kiu ye ka bai college ke samla pule ki ba pule haki college sarkar hak step jong kala asngi ublei kan do uyayong arhajar punriu hakapor kar UBGAA lalap ya kubekan medyap ke belah tap hapo ke berni batla berat hakwa la palang haka jaga ke pia yuput jong ke nongra renja bat ke RR koloni ka jinglap ya dengan medyap ke dihadin bagadon ke we ke long kemi ke berang pen khut yeng ke yo i ke jingdon jong ke ke berni ke long ke i pher bah bat ke pentip syaki seng long kemi kiseng ke long kemi pan ke pentip syaki pulet bat haba ki pulet kiwan pet kilap ba ke deida ke medyap ki pulet la suba ba kemet yap ka balalap nakawa la palang kelak bandai kemet yap jong iwe long kemi ibla jar ngai nadu ka arphotrek uleber arajar apun riu kata ikong elang pawa ibe kiju khot it ikong larai ibla dan lep kundai stam karta ibe syong masa hanong thamai ringi jin riu bat ibla ja narenja RR koloni Usupitanen of police ubak Vivek melihat ho bagi bahiyeng jong iru kidan lang UMLA Jonganong Po constituency ba Melbourne akan do uyayong arajar apun riu ulai lam ikirang ba shnong jogi kattu ka niligi shnong ki bahab hapo kanong po constituency bala ikendo ya menteri ka sarkar jilla ubakmi ikatna revenue and disaster management uba lakmen ramboi hadin bala ma ki jingsha pinjulor ki yeng kesem bagi jing thung jing tak haga jingwan be kerthap ke eryong bagi jingha upria hakini ki khndiat sni laletno kakum ke jinga tho jaga kong bo bina dahar ka noilam jong ki seng long me hanong ra lo marbo kalong bedan ki bawan ya tho
bagi yoi ya ikong elang pawa bejukot ikong larai bila di shalang baru Kennedy Kongsit syabun syakem haki pulen Henry mental alap ikamet yap jong nakawa lapalang kipulet kidang tokit la de dakiwe ni udu Kennedy wapenyap ya ikong larai Kennedy udah penyap yau hebret ubadang news nam karta ubasa marjan bat hanongra lumarbo Diminta baginya pai syaki kubor na kari. Minta rang badu kari Narendra Modi hagas ngining kong ulakin thok ting ya keseng kongres dah kebakin no bagla pinet jumut haga politik pin ngobha bat ke kerishan ru ya ke jingrung tu kiminderi nama nyo jimentoy hak election hak bola pin scam ru baka sarkar blai lam dak BJP kathrang panyada ya kendo ke syap bat ke jingrung trai jongki trai ri trai muluk jong ke jela Assam Kerbagi sengit hak vote syari yang dah bathauan ke Jela Tamil Nadu Badha Pudisheri Kelanang Jan. Minti ketenat kampuk yang jong ke sorka pedeng Amit Shah berunang ilam kalang persyak haluk Sabha Rahul Gandhi. Kelabu sengi ban yuk kejat ha Chennai mendaga sengi ningkong nak benta benet yashim benta hakiran sanilap election hakini ki adli ki Jaka. Midrang ba ke Tamil Nadu berderu Presiden jong ke DMK UMK Stalin. Kulait banyashim benta ha kejing lap election ha Pudisheri ha kesingning kong kat bahagi sengit hak vote syaka yeng dal bathauan kansalong ha kendai tedek uyayong midrang ba ke Assam muhimenta Biswa Sarma ha kesingning kong lata kranting yu pawan khera ubolong noilam ke kongres dak bekin no bola pensapriang hikikot kisla blashna thok ban penan kambak laru ya ke artificial intelligence ban penjak buram ya ke yeng kesem jong hashwa ka election ka election commission of India kelaken tat ya ke jengkerpa jong police commissioner berem ka Kolkata wabat menta ya ke kedan additional director general jong ke criminal investigation department ke West Bengal Supratim Sarkar nak benta ben pelat ya ben lej kum unang pet perman jong ke sarkar pedeng syaga Jela Tamil Nadu ke ban sepen long nok shen ya ke election orang ba lakin no baula klat no hadim baula dekat jubor ke jong ke jeng hadim balap balaweng no ya ke kerteng jong na ke electoral roll hadim la penlong ya ke special intensive revision haga Jela West Bengal Udi orang ba udi belah tip kerteng kup mu'ana rol sheikh ublah lefu asam karta ubasa ha Nalhati Birbhum district. Midrang ba berem ke Rajasthan Ashok Galat ulakin tho eka sarkar Jela blai lam dak BJP halo ke jing penslam ban pentrekam ya ke Suma Library bapau nam jong ke Jodhpur dak bakin no bakam dan jing thmu ban kintiu ya ke puli puthi bat ke jing tipat ba Ka company di Penyang bela penyat daga sarkar ke Indian Oil Corporation Limited hakas gining kong kalau ong baga jing shalan ya ke LPG kala kiu biang syaka new person what happening ke jing kenat ki bedang yai biteng hakathan West Asia pulit jong ke Central Reserve Police Force lamen saujur hakas gining kong hadin bola kumyu ya ubom IED kat bagi pulit CRPF kidang penlong ya ke jing kenra ya ki le no Naza minta penglapoy syaki kubor na kelengkiri ke pertai. Kajing berngam bakado jong Presiden ke United States Donald Trump pan thombor ke jingtai jong kiri upat ba hakri Iran kela penmi. Ya kajing ken tho hapo kari hak ba kiri ustad an kela maham bakum kini kajing le kela pen ken ya ka an jong ke pertai. Namar kajing ken at pat ke Tehran kenang jur halo keduriau Strait of Hormuz. Presiden Donald Trump ula aidak baula ban kampen jur shu ke jing her thama ya ke Iran lada ke Tehran kam ko ngo ke jing dawa jong ke United States ha ke jing kran bar kalar pthai ku bo The Wall Street Journal Uno ektin jong ke Khatam Al-Anbiya Central Headquarter ula ong ha ke sngin kong ke Iran kanya kunting lada ke nong shong ki sha penlong so pedong ha ke jing thianam ding ke United States bat ke Israel Kishipai jong ke United States kila yo plat yo shipai ubania ikiling soin thama jong ke Amerika hadirin ba kaling soin thama kala hap hapo uput usam jong ke Iran nagajing sa asiat ha kishipai ke Iran minti ketrat kambari jong ke Iran Usayyad Abbas Arakchi kila ya pli jingmut bat ki paralok jong na Russia bat India
Halo ke jingya kenaan ke bedang yai beteng hapedeng ke Amerika, ke Israel, bat ke Iran. Ke African Union bat ki parlak jongka, kila maham ba ke jingya kenaan ke bedang yai beteng. Ha Middle East, kelawan ra ke jingma ke bakrau, ya ke yuk kokot hakiri ke bedan hapok ke doba Afrika. Ki jingkayi ke penyang kila syak perking bha, kat ba ke Iran kedang yai beteng ban singit ya ke jingya lenti jengki jahat kit mar ha ke duriau ba Strait of Hormuz. Haki kendiat sengi kedor jong ke penyang kanang kiu, ba kedon ru ke jing syap tieng, ba kedor ke mur jong ke penyang kala panang kiu syuk-syuk na ke jingkang ke Iran ke jahat kit mar ling ba ke duriau ke bahap hapok ke jing kemi jong ke Iran. Kajing penmi penyang jong ke Libya kelanang kiu sya kumba iwe poin sau pulai million barrel haga shisngi ke bedairu kajing penmi penyang ke behek tam ke belabu hakiniki shiteng snem ongu chairman jong ke National Oil Corporation jong ke Libya Masud Suleiman. Kini upau kemat lagi kat tu kat ni kiseng kaliang persyak jong ke Japan kelia sok bat ki hajar ngut kinong syong syabar jong ke stesen Ikebu Koro ha Tokyo ban pin ibo di ka sorkar ke bela penjin sur di ki gendon basyalan di ki tiar siat bat ke jing penyar ya ke tenat shipai ke belawan ra ya ke jing sokya ya ke lawai jong kari. High Commissioner ke India Shah Bangladesh Prani Verma ha ke siningkong oleh kendo ya umid rang ba do ke Bangladesh Utarik Raman kini ki arngut le keren ya ki lat lenti ban kintiu jika junga trailang hapdeng ke aliang mamla hakeleng ki benta bekongsan. Dikitek lagi kubuar hakimat kimat dekajan miet kublai.